Wahala don dey o. But if you ask me, the step wey e be say make Edochie brother dey take, I dey like am. The step wey e dey take, I dey enjoy am, guys. I'm loving it. I don't know what about you, but me, I'm loving it. Sometimes teach them a lesson. Teach them lesson that we never forget in a hurry. All of una know me. Me no dey get time. She no get time. Her own na leave them, leave them, leave them, leave them, leave them. It's not every time you leave them. Sometimes deal with them, go, go. Yes. Teach them lesson that we not forget in a hurry. My people, wahala dey. If una remember very well where this matter started, the way Ekwensu mama go call our beautiful Queen May. Pack! Pack, comot for that house. Na that house, na my pikin wan born. Your husband no want you again. You don expire. Yo does not want to marry you. Pack comot that mansion. If you don't pack, anything wey you see, take am. I remember very well. The things dey ring bell on my head. How Judy Ekwensu mama, e go dey threaten me. E go dey send juju. E go dey send letter. E go dey do everything. Ah, ah. People come dey talk say, "Me, you no go arrest this woman." Me go say, "Make una leave am. Make una leave am. She dey commit nuisance. Make she dey fool herself, you know." My people, na wow. Wahala e dey. There is problem. I am telling you, there is a problem. Ah, it's too bad. Very bad. Una go torment person, torment am, torment am, torment am, torment am. Sotey una go turn to black bird. Because dem no see wetin dem do me. Na bird dem go dey send come my window. Pe, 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 dem go dey do meeting till day break. The woman no go fit sleep. Because dem no fit do physical anymore. Dem don send attack tire. Attack no dey work. Dem dey come in different mode. E no dey work, my people. E no dey work. Guys, guess what? I go burst all of una bubble. You see those things wey dey try give me? The Ekwensu mama and papa come start to dey try dey give the elder brother. Dem no know say that one no send. Oh, that one no send una message. If you do anyhow, you go see anyhow. Mama Judy Ekwensu give me 24 hours to leave the house. See gods. 24 hours to move out of the Ajah mansion. If not, anything wey you see, take am. And true to wetin happen, she lost a pikin for that house. You think say if na suppose dem no go arrest am, dem go arrest am. Even na 2 days e go stay. Now, I greet and I salute all of you according to your time and your location. You are all welcome back to Ada Universe TV. If you never subscribe, please follow me, hit and smash the button wey e say subscribe. If you don subscribe already, I say thank you. Please don't forget to put on your notification bell, please. Thumbs up, guys. Dey like my video, dey share my video, and always try to leave a comment for the comment section to educate more people on this kind matter. My people, all of una wey dey follow this story know wetin Yo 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 and Judy Ekwensu and mama, dem don do me. They have dealt with me so many times, but she no dey talk, she go leave them. My people, this time around, Cherry Cambia no dey for the matter. We don come, be say we don come, we go need to finish am. That's why me, I sit down gbagada. I go nowhere o. We go follow this matter from the beginning to the ending. Guys, guess what? You will not believe this. Dem say who no go, e no know. Only the person wey e go, na him know. Something dey happen o. Some things dey happen. Two things happen to me, elder brother, this week. And I'll give you the reason why I go arrest this woman. Because too much of everything is bad. One day, e dey office. They tell am say set of people dey look for am. Two men come come. They book an appointment the previous day. They come back the next day for the appointment. They say they wan see am. The security men search them. They enter inside the office. Then he say, "What can I do for you people?" They come and say, "Shebi na you be so, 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 so person?" He said, "Yes." May Edochie elder brother? He said, "Yes." He said, "Okay, Oga, you have to be very, very careful." The man look back, he look front. Say, "I thought you said you have an appointment." He said, "Yes." He said, "The appointment wey they get na be this, that May Edochie brother need to be careful. Very, very careful. Say some people dey after his life." I come say, "How?" He said, "Please don't record us. If you record us, they are going to buy them because they paid them to come buy you." And the man say, "Jesus! I hope una no carry weapon." He said, "No, say wait, your security here is very tight. Person no fit carry weapon enter here. Say I don search them finish before they enter. But they pay them to comot you for the way. Say na you, na you dey give May strength and power. If not be you, they for get their way from May. Say na because of you, na make they never achieve wetin they dey look for." Na the man come say, "Really?" He said, "Yes." Make una dey listen o. For those people wey dey say, May Edochie elder brother is going too far. He's going too far. He's coming too far. He's going too far. He's far there, he's far here. If na you, they go do unto you. If na you, will you take it? My people, All right. This one no be Cherry Gambia o. Apparently, after Portable jump fence. This one no be Cherry Gambia o. I'm telling you, they come tell am. Yesterday, they come go catch am again. Now, the way the matter dey go, e dey very bad. Very bad. I dey tell una, no dey believe me. Wahala dey. There's problem. They beg am say, "Oga, abeg. Biko, you have to be careful." Come say, "Okay. But who send una?" Because he go dey careful, but he wan know who send una. Na he say na. Ah, God. Didi Ekwensu mama. Na him send them. Una dey hear me so? Shey na Didi Ekwensu mama na him send them. But make e no record them, but he has to be careful. Come said, "Okay." In here. Now, guys, he come call his brother. Now he tell his brother, when he behind me, say, "Ah, see wetin dey happen o." My people, the burial concert, dem no go take am lightly with you. Dem no go take am lightly with the woman and the family. Say dem supposed to arrest them. My people. Cause okay. Make e no talk first, make e hold on. Dem come keep quiet. Dem no talk. Dem hold on. Make I tell una wetin trigger this man o. Wetin trigger am? Now I go tell una so. Wetin make am come vex? When he talk say no. Enough is enough. Say he no go take am. Say wetin wan happen, make e happen. Guys, today again, you will not believe it. He was attacked. Yes. They attacked him. But because of the heavy security wey dey carry waka, they did not get him. And those boys, they no get them. They get away with it. That one dey there. Make una dey listen to me o. That one still dey there. Now, my people, there is problem in paradise. There's wahala, wahala. Wahala no dey finish. Wahala plenty. E full ground. Say call Bonsha. Bonsha, now we dey call this one Bonsh, big one. When this man reach office this morning, he no see space to fast. People come dey run. Where una dey run go? So, oga, juju everywhere. They are tormenting this man life. They want to buy him. Because who come dey face me like this? Wetin I do? Make una dey listen o. They don leave me now. Na brother now they dey torment. As he reach there, he see a note. Come tell the security man. They come read the note, say, "Back off May Edochie case. If not, anything wey he see, make him take am. If you no back off May Edochie case, if you no stop to dey support May, the small sister, anything wey he see, make him take am." That the man go say, "Ah, this is becoming serious." The man come comot, come go report for police station. They come call pastor. They come pray. They pack all the juju. So now, na last night they throw am there. They come pack am, they come clear, they come enter office. They come tell am for office this afternoon, say some people wan see am. They come send them in. One man and one woman. They are very young people. They say, "Oh, guy," say, "Yes. Don record us o. We wan tell you something." Say, "Okay, make dem go ahead." He say the people wey wan kpai the man, he say na Mama Judy Ekwensu. Say what? He say the people after your kpai, people that is arranging to buy you. He say na Mama Judy Ekwensu because na yo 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 dey feed them. And yo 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 tell am say you don block everywhere that you are supporting me. If you no dey here now, they will get me easily. Say na you be the obstacle wey dey cover me. So if they get rid of you, they will get access to me. May go open company, open money, begin give am money. If May begin give them money, no problem. Now when May stop to dey give them money, na then na problem dey. Na he come say, okay, say yo wow. Do you understand it now? He said yes. Say, Oga, these people dey fear police. They no wan hear police. Oga, mark it. If you arrest Judy Ekwensu mama, transfer am to Abuja. 3 days e go dey there before they go bail am. You will see what will happen. I go say, really? He said yes. Now he go police station, now tell them say, come. He wan arrest Mama Judy Ekwensu for the suspects of taking his life. Ah, you get proof? He say yes. No be they carry them go arrest. As they arrest them reach their local police station, he put it for transfer immediately. He say one minute transfer am for Abuja because Peter Edochie go use the connection to release am for village. He said no. The man said no. Make they transfer am straight away. They carry am come Abuja. Before they call Judy Ekwensu, call Peter Edochie. Before Peter Edochie dey send people say make they go release the woman, they don already transfer the woman. They don carry am come Abuja. My people, na there she dey, na as me and you dey talk so. They have been running up and down to beg. The woman dey cry all her life, say no be him send all those things. Say no know why not to say they lie against am. Make people abeg help am. Na so they dey run up and down since. So guys, I will leave una here. The matter still go on for police station. May Edochie brother say no go leave am. But people dey beg am say make he release am. Since they no buy you, you no get proof, you no get anything. As you don lock am, so you don fear that it's going to stay far away from you. You see am? Now they hear am now. Who no go, no know. Na wow. Things dey happen for this life. Oh. Money. People can do anything for money. Mama no wan work. Papa no wan work. All of you dey cry for your daughter, boyfriend, wife money. We call it abomination. Arrow. Please share this video, guys. Love and like it. And I'll surely see you guys on my next video. Thank you and God bless all of you. Everything wey I talk, if the thing come later come out as truth, eh? Oh God, no be everybody I go forgive, oh, because e dey painful. Everything I'm saying, if the thing come later come out as truth, when I come find out the truth, no be everybody I go believe, no be everybody I go forgive. Mercy wear person body marry. I'm gonna ask her, she knows. Everything wey I talk, if the thing come later come out as truth, eh? Oh God, no be everybody I go forgive, oh, because e dey painful. Everything I'm saying, if the thing come later come out as truth, when I come find out the truth, no be everybody I go believe, no be everybody I go forgive. Mercy wear person body marry. I'm gonna ask her, she knows. Her body, you know say witchcraft is not of God. But the way she come out with, that's why she used my own body for years, put am. Carry my luck dey shine. Do everything. But she put person body, go marry. Mercy body, everybody no fit marry. Never. Never. I'm telling you guys, me and Mercy go dey. Some creatures from different place, like, they will just fly, pee, pee, come rob us. You couldn't wonder where this thing come from. What's going on? Who is this? Who is this person? I don't understand. Some different creatures go just come rob us. And as they dey run, shebi person wey rob you, brother, shebi you go see am. Person rob you, they will take Mercy phone. Take, don't take my phone. As they come rob you, you no see them again. They go just move, move, miss. You no see them. I'm telling you, this is who our mom is. This is who our mom was. Our mom was a Satan, a great Satan. Mercy, all this thing wey I dey talk, you know say I dey talk truth. You just sit down, you know. She already knows I'm saying the truth. I don dey help you dey do the confession. See am. Since I help you, wetin you go take your mouth confess? Na you let me dey help you do. I dey tell people. Na your body you use marry that marry, you forget? Is that your body? Is that your body? You know it's not your body. You know as your mama dey do am. Bam, bam, bam. The person face no go show, but the body, I don't even know how to explain it. If this babe, if Mercy Johnson come out and confess, ew. When person disturb me, say make I come help am talk, the souls dem dey cry. Eh? Court of law say because dem no shoot dem gun. Because it's not shoot by gun. And witchcraft no dey law. Auntie, I don hear una. Witchcraft no dey law. But e good. If e go even better make Nigeria know una. Because una dey do things Nigeria no know una. Ah, but una wicked. Mary Ranta, Uche Obodo, Mercy Johnson, ah, you girls are wicked. Ah! So if I no even come talk, oh, those people wey die, what if na una own die? Una own no dey die. See am, una go keep am. Una go make another person shed tears. Say, "God, why them?" You see Nigeria go sit down and say, "God, why me?" You people should stop saying, "God, why you?" Our God doesn't kill. I beg you, Nigerians. When something hits you too bad, stop saying, "God, why me?" No. Stop saying that. God dey even vex. How can you be saying, "God, why me? God, why? God, are you sleeping?" God, no. He doesn't kill. Witchcraft came to steal, kill, and destroy. Our God doesn't kill. No, he doesn't. Ah, he's a merciful God. You no see wetin dem do? Upon everything wey dem do, una see am kill dem. Una see am kill dem. God wey die for una, come resurrect back. Did you see? Did you guys see God kill them? Or people should try and understand me. Because some people go stay say, "Ah, God, why did you take the life?" He's not a God like that. He's even still calling them in order. "Come to me and I will save you." That is what God is still telling them. "I see everything wey you do, no problem." Now Satan, because he throw am down, he no collect that small power wey remain. So God is telling them, "Come to me." See am, pity God. See, but them go see innocent. Lock innocent soul. Lock innocent, lock. Lock them till they die. You see as them dey do. You see how devil dey do. But God doesn't do it that way. Nigerians, you cannot believe me. I beg. We don tire make dem dey rob us. They can't rob us anymore. Nigerians, let's do it. This is our own fight. With God, with us. I no carry gun say I go shoot anybody o. No. Make them wait. They no even know code wey wait for them. They no know code. Me, I go talk the code here, dey craze. All of them dey my live. Una dey watch me for live. I dey even see una. See una dey watch me. And it's a big shame. See una dey watch me and una know say I dey talk truth. Una still dey hide. It's a big shame. Ah! You won't be with these people progress. I still repeat, if Mary Remy is not in this same thing with Uche, Mary Remy will not come outside and tell me she and her husband things dey 1 million percent okay. Never. That's if she's not into the stuff with Uche. But if she's with Uche, that is how it is. Whoever, if they say Mary Remy dey with Uche with this kind of thing, that is how it is. Make you know say, Iroko wey we dey hear before, no come today. Or make people, it's not about that. These girls dem, it's ask inside them. Forget that 4 months. Una come out 4 months. Make una forget that 4 months. Make una tell Nigerians the truth on our real account. Because I am sure of these girls dem. Mary Remy visits Uche Obodo once in a while. In my own present, oh. If I no dey with Uche, whether she dey come, I no know. She dey visit Uche Obodo once in a while. And Mary Remy has visited Mercy Johnson in the house. 'Cause Mercy no invite am. When two marine spirit dey now. So nobody, I can't vouch for Mary Remy witchcraft. 'Cause I'm not close to her. I don't stay in her house. I don't sleep in her house. So I won't vouch. But if I still see her here, she and Uche still be friend, feel friend, then she's a witchcraft. Because I know Uche 100%. Uche changed to snake. Uche dey fly as bat. You go fly for bat, run, go work outside, come back. Uche wey dey borrow person body, dey borrow person face. Go carry person face, go club. Na she you go dey see. Go come and say goddess. Goddess kini. Na snake. Uche Obodo, no lie for you. You are a snake. But funny enough, Uche, you know say inside your mind, me and you don sit down one day. You wan leave the thing. The thing you wan leave and you no know how to leave am. Shey you know? I remember the day. And you remember the day wey I dey talk. You wan leave am, you no know how to leave am. Girls, time up. Time up. No more witchcraft. Ah, I'm not gonna pity people now. All this one una dey do, una go still die when time come. Una no get power to see your mother that is a Satan, Mercy. See how she die. But she no stand gidigba. Say she go dey 100 years, keep it. See how she die. Ah. If to say una get power now, eh? Una bring my enemy down, eh? And I don tell the world finish. I will be pleased. Na me go dey like this. Oya, man, carry me. I'll be pleased wherever I am because I came to speak the truth because of the God that I serve. You see, I'll be pleased. But una no get the power to do me anything because what is in me is bigger than you girls. Too big. You see, when you go dey send me text, dey threaten me. I just dey look you. You wan sleep, no wake up. See that thing wey dem dey send you, make you dey send me. They're sending you to come and be giving me small, small threats, like a threat, ewu na okuko. I ain't saying it. Stop threatening. Not gonna attack. Una no threaten me. Just attack it. Which dey threaten? Una wey go dey suck soul, una no dey even give person. Una no dey even inform the person, say, "Come next week, you no go dey alive." Oh. You people don't inform. You people take souls like that. No more witchcraft in Nollywood. No more. It has to stop, and it's going to stop. No more witchcraft. Ah, Uche Obodo. I go put my son. Una see my son, my first son. I'll put am for Uche Obodo house. For night, I go go down, make I go buy Indomie. Say make I come cook. Before I go come up, Uche Obodo go slap my son. Heavy slap. Bye. Heavy one. My son. If my husband no dey house, so I go carry my children go Uche Obodo house. I go come back house. My son go drag me one side. Go dey look Uche dey fear. No wan talk. Uche go do like this. Dey look am. I'll say, "Jesus, Junior, what is it?" "Mommy, nothing, nothing." "Junior, talk, what is it?" "Mommy, nothing, nothing." I'll say, "Uche, what happen?" Uche go say, "No, no. I come carry my son go down. So I come, let me go and buy you biscuit." I pretend. My son come dey for car, cry. Tell me say, "Auntie Uche gave me a heavy slap." I say, "Wetin happen?" She say dem carry Uche daughter. Say dem carry Uche daughter. Uche daughter wey e carry. Nothing do the girl. Uche Obodo give my son heavy slap. Bim! The mark dey for my son face. When I reach down, ah, so I shed tears. E pain me. Na goddess na witch. E pain me. You know wetin I do? I carry the Indomie wey I buy. I say, "Uche, no worry, I no dey cook again." I put am for nylon, carry my son, carry my daughter. I comot for the house. I comot for house. I come go house. I come dey beg my son. I beg am, I bribe am, make him no tell him dad, make him no tell my husband. Because if him tell my husband, I know who my husband is. My husband say he go burn Uche house one time. Ask Uche. He nearly burn Uche house one time because of what Uche did. So I beg my son make he no tell my husband. So my son come reach no tell my husband. The slap wey Uche slap my son, that thing take 1 week to go. The mark dey there. Uche, that slap wey you slap my son, people wey you no expect go slap your son 30 times. They will keep slapping your son and they will not stop slapping your son. Na wetin I say make I tell you. They will keep slapping your son and they will not stop slapping your son. Mary Ranta, Uche Obodo, foam wey my daughter chop. Una children go chop wetin pass foam. Watch. Everything you did to me, everything. See am, una shoot bullet, shoot bullet, shoot bullet, shoot bullet. The person no die. As the person stand up, no die, survive am. What you expect make the person do? Stay quiet, no talk? No. Uche is a snake witch. Witch, a great snake, big. Uche na big python. If you see the python, una go run. Go to, you see, if you be human being, go sleep for Uche house for night, midnight, 2, 3. Except say I don talk am now. You go see, if you go her house now, she go pretend. This is my house, no worry, stay o. Nothing is happening, stay. That's what she fit pretend. Uche, for under her bed, big python. Python, like, how you call am snake? Na snake. Python, the python big come round. If Uche wan comot, the python go enter her body. She think say I no know, e go just, e don enter her body. Just, you see am? You see that's the way they do una. If her body dey react here, una go run. If Uche own start, blood of God. Mercy una. Go do mouth. Four souls don drop. Two don drop. Una see am. Uche own, the thing go just change. Pim. The thing go enter. Only her go comot go club. Abeg, Nigerian men, una know Uche Obodo now. I dey there, una dey call her. The runs men, the men. You guys, una know una sef. I dey there, una dey call her. Dey claim marriage. Person wey dey inside marriage, dey go outside. Go dey sleep with man. Is that marriage? Na marriage be that? Make una help us talk. Na marriage? Make we see truth talk. I didn't come for what those things you guys are doing. I came to remove witchcraft. I don't come outside and confess or anything. Nigerians, what does this thing show you guys? A strong allegation and somebody no wan come outside talk. What is show now? Because they know say if they come out talk, bam. What is show now? These girls are mean. They're evils. They're evil. I no want make, you know what? Wetin happen to me no go happen to una. In the mighty name of Jesus. The real ones in Nollywood wey no be witchcraft. I dey see una. Ah, I bless una. But God go open una eye. Make una see them.